sedekah jariah kita. Cuba tanya diri kita masing-masing. Terus kita membandingkan baju-baju anak kita, buku anak kita, semua yang kita bandingkan untuk anak kita itu sekolah, apa niat kita? Apa niat kita? Kadang-kadang ibu bapa tidak pernah pasal niat. Tidak pernah pasal niat. Sepatutnya kita niatkan, ya Allah, inilah amal jariah, sedekah jariah ya Allah untuk anak ya Allah supaya mereka belajar dengan cara yang baik. Tanamkan dalam hati kita. Inilah sedekah jariah kita. Tadi untuk belajar kalau sudah setiap hari berapa ringgit kita bagi? RM2, RM1. Kalau dulu masa saya sekolah memang ada batas. Orang batas 50 sen aku pun kira beruntung sudah ke kalau orang bagi juga 50 sen kata bagi aku pun sudah rasa beruntung. Tapi tidak pernah meminta lagi. Kecuali kalau kita balik sekolah ekstra kelas, pasal saya belajar jauh daripada Penaga ke AAC. College sama Penaga jauh. Kalau kembali mesti pakai pas. Dia misalkan itu, dia minta 50 sen. Kalau ke sebelah naik pas 50 sen saya bayar. Kalau nunggu. Jadi apa niat kita ini menunjuk kepada kita? Adakah kita jadikan ini sebagai sedekah jariah ataupun sebaliknya? Itu yang pertama. Maksudnya mudah untuk kita ini merealisasikan apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat yang telah disampaikan untuk anak-anak kita ini, anak kita sudah. Ilmu bermanfaat yang telah disampaikan kepada anak-anak kita ini, anak kita sudah. Saya pernah tanya beliau Ustaz saya sendiri, tuan guru saya sendiri. Paris katanya, anakmu katanya, Paris ini tanya saya, Paris ya, kau ada anak, ada kata saya, anakmu pada baca Fatihah atau begini? Kata saya pandai. Siapa mainnya? Kata saya, alhamdulillah, kau beruntung. Katanya rugi ibu bapa yang ada anak pandai baca Fatihah tapi bukan diajar oleh ibu bapa. Rugi. Sebab itulah ilmu yang bermanfaat pun perlu sebagai ibu bapa menyampaikan kepada anak-anak supaya menjadi amal jariah. Boleh paham maksud saya? Kata masalah kita ini, masa zaman sekarang ini, mendidik anak-anak semua pakai handphone. Anak-anak lagi sekarang sudah buat. Anak-anak handphone lagi. Habis sekarang kalau enggak kalau anak tidur pasang musik. Kalau dulu tu, ya Allah, dulu tu. Kalau saya lihat kalau ini kami ada, sini ada ni, sepupu saya pun ada. Kalau ini tu menidurkan orang saling berzikir. Sepatutnya kita ini tanamkan nilai-nilai keimanan dalam hati anak-anak kita ini. Sebab ini adalah sebahagian daripada ilmu. Dua betul. Kemudian melahirkan anak yang saleh dan salehah. Macam mana kita mau jadi anak-anak kita ini menjadikan anak-anak kita ini anak yang saleh dan salehah? Macam mana caranya? Caranya bermula dengan diri kita sendiri. Cuba tanya diri kita ini. Kita ini sebagai ibu bapa, sudahkah kita ini menjadi anak yang saleh atau saleh? Cuba tanya diri kita sebagai ibu bapa. Sudahkah kita ini menjadikan diri kita ini anak yang saleh dan salehah? Kalau belum, kita perlu bermula sekarang. Saya terkadang ada satu kisah. Saya sebenarnya mengendalikan sisi kaunseling. Ada seorang muda yang hebat, duit banyak, kereta mewah, pangkat pasar. Dia datang jumpa saya. Ustaz katanya, saya yang mau hikmat kaunseling.
minta maaf. Telepon bapa, telepon mama, bagi tahu minta maaf. Lepas satu itu pernah jumpa saya. Dia tidak berjumpa saya di lepas satu. Setahun lebih saya dah jumpa. Suatu hari saya sembahyang Jumat, saya dah minta tempat. Saya sembahyang Jumat, habis sembahyang Jumat, dia datang jumpa saya. Terima kasih Ustaz, terima kasih Ustaz. Anaknya saya. Kata saya, kenapa ni? Saya dah minta lagi dengan. Katanya terima kasih Ustaznya. Sejak Ustaz beritahu saya suruh minta maaf pada bapa mama, masa itulah baru hati tenang. Rupanya berkata dari ibu bapa itu, Masya Allah. Sebab itu para pelajar, kalau mau hebat dalam pelajaran, mudah berjaya di akhirat, minta maaf pada bapa mama. Nah, dan ibu bapa pun juga, kalau kita ada masalah, jangan lupa dengan ibu bapa, minta maaf pada bapa mama. Dari bawah, ini adalah kunci kejayaan. Sebab Allah akan menukar katanya kalau ibu bapa menukar katanya. Jadi maksud saya, jadi kita muhasabah diri kita dari masing-masing. Jadi maksudnya untuk mencapai kejayaan dunia dan akhirat ini ada dua perkara yang perlu kita capai. Untuk mencapai kejayaan dunia dan akhirat ada dua perkara yang perlu kita capai dalam kehidupan kita. Pertama ialah kita perlu dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perlu dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita perlu dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Saya tanya bis kita. Bis kita lahir ke dunia ini atas permintaan bis kita kah ataupun atas kehendak Allah? Pernah bis kita isi orang, ya Allah, aku lahir ke dunia ini, aku mau jadi bapak mama aku adik bin Syed tinggal di kampung Sekarai, contoh. Pernah bis kita isi orang? Dia pernah kan? Tapi mengapa bisa ada di sini? Allah yang menentukan. Sebab itulah penting untuk kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam mana kita menjaga hubungan kita dengan Allah? Kita lakukan satu saja, pelihara solat kita. Pelihara solat kita. Jadi macam mana kita pelihara solat? Belajar. Perbaiki solat kita ni, ajar anak-anak solat, insya-Allah